Caan kan rak thawk pah hna lai. Kanmah le kan sining cio cohlang in a dawtnak he lam a kan hruai, caan ṭha kan petu hmaisa kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzing Pathian thangṭhat dingah a rami nan dihlak cungah kan i lawm. Tuzing caan a hmangtu ding Calvary sang kan si ti kha a hmaisa ah theihternak van tuah ta ka duh. Bible ca ka rel lai kan hram thoknak ah Pi Tuan Chin nih thla kan campiak lai i kanmah le kan caan cio te ah pehzulh tein hmang dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Isaiah pakua paruk kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi ti a si lai. Johan pathum a hme 16. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an nei lai. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian nih kan rel ṭhan tikah kan zate caah thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla cam hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A thiang, a thiang, a thiang tiin vancungmi nih an thangṭhat zungzalmi kan biakmi kan Pathian Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi bantukin kum thong hnih le kum 20 le kum thum December ni thum ni na thawhṭhan ni sung bik ni hna caan zongah Bawipa thihnak darkhing thawng na kan tlaihpiak i hi bantukin ka pa na fale hna na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat dingin kanmah le kan sining cio in na hmaika ah kan rak chuak ṭhan maw kan Pathian Bawipa tuzing caan ah na tlang thiang ah a rami fanu fapa vialte hna aiawh in na hmaika ah na fanu na sinah Bawipa lawmhnak bia chim awkah na hmaika ah ka rak dir. Maw ka Pathian Bawipa hi bantukin tuzing caan ah hi biakinn thiang chungah a rami fanu fapa vialte hna cungah Bawipa na thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa kan Pathian kanmah le kan sining cio ah kan lungretheihnak kan thilrit vialte kha Thiang Thlarau nih aw hi bantukin in hnem hna seh law cuticun Bawipa nih a nunnak a biathiang he nan nunnak lam in hruai zungzal ko hna seh ti hi Jesuh min in thla ka cam. Hallelujah kan Pathian kan caan a hram thok in a dongh tiang Bawipa caan a tlaitu vialte hna nih si hna seh Bawipa kan Pathian tlamtling tein na kan hmanter i kan tuah kan sermi thil vialte hna hi nangmah sunparnak ca si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Hallelujah bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuni cun tuni cu te tunai ah kan caan tlaitu zong nih Bible ca zong a van rel bantukin khan nang le kei kan sual kan sualnak tlentu ding zungzal nunnak a kan petu ding mi Fapa Jesuh Khrih a chuah thla kha kan phanh ca kan phanh cang hna. Hika tuzing caan ah a rak rami vialte zeitindah biakinn nan rak phanh timi hi hohmanh kan in theihpiak hna lo. A cheu cu lawmhnak in a rak rami tampi nan um lai. Cun a cheu cu lungretheihnak maw, lungnuam lonak maw, ngaihchiatnak ti bantuk na phanmi zong nan um kho men hna. Asinain hika biakinn chung nan van luh tikah hin hika ah nizan ah kan mino pawl zong nih biakinn dawh tein nan kan ṭamhpiak ti. Hi bantuk an van ṭamhmi te pawl kan van hmuh, minung pakhat le pakhat muihmai kan van i hmuh tikah hin lawmhnak in nan khat cio lai tiah zumhnak ka ngei. Keimah zong ka thinlung a nuam taktak. Hi bantuk in ṭamhmi tete kan van hmuh, kan van hmuh tikah hin chim le phuan lengmang zong hau lo tein hin nang le kei caah Fapa Jesuh Khrih a chuahnak thla kan phan cang timi khi kan hmuhmi le kan theihmi music ringawn vialte zong nih khin a langhter dih. Cucaah cun hika hin Bible pakhat pathum ka van rel te lai le Bible ka rel lio ah khan hla in thangṭhat dingah kan dihlak rak dir ding in kan sawm hna. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh tiah vanmi hna vancung runrual hna nih an rak sakmi hla kha nihin ah a rak rami kan dih kan dihlak tein hin lungtho thanuam tein hlasak ve dingin kan sawm hna. A pei peng ko kan dihlak kan pei peng hna usih. Van sangpi khin vanmi nih leicung ah hla an run sa. Tlang nih a hun lenak ah an hla kha an rak rawh te. Vanmi nih an thangṭhatmi Cucaw ah nan hmuh lai. Mary le Joseph le tiah Bawi Khrih thangṭhat cio u sih. In excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Bethlehem khua ra law, ngakchia cu rak zoh tuah u. Khukbil in bia cio tuah u. Bawipa Khrih kan siangpahrang. In excelsis Deo. In excelsis Deo. Vanmi nih an thangṭhatmi cu cawkuang ah nan hmuh lai. Vanmi nih an thangṭhatmi cu cawkuang ah nan hmuh lai. Mary le Joseph le nia Bawi Khrih thangṭhat cio u sih. In excelsis Deo. In excelsis Deo. Khamtu a chuak cang timi Bawipa kan rak thangṭhat ṭi hna lai le Christmas thla a si bantukin kan i lawmhnak kha kan mui hmai lawng si loin kan cawlcanghnak zong in langhter dingin kan sawm hna. Meibeng bu tein, mithmai pem bu tein lunglawm thalo thathuam tein Bawipa thangṭhat ṭi hna usih. Khamtu a chuak cang, Messiah a chuak cang, Jesuh a chuak cang. Hallelujah ti na min thangṭhat cio. Khamtu a chuak cang kan sa ṭhan lai. Khamtu a chuak cang, Messiah a chuak cang, Jesuh a chuak cang. Hallelujah ti na min thangṭhat cio. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. Lunglawm te hmang. a chuak cang. Jesuh a chuak cang, Jesuh a chuak cang. Hallelujah, ti na min thangṭhat cio. Khamtu a chuak cang, Messiah chuak cang. Messiah a chuak cang, Jesuh a chuak cang, Jesuh a chuak cang. Hallelujah, ti na min thangṭhat cio. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry. Bawipa ta si ko seh. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Caan ṭha a kan pe i Christmas thla, Christmas caan dam tein kan phaktertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Si ahcun thawngthanhnak kan van kal hlan deuh te ah midonnak kan van tuah hmasa lai i rak chuak khomi vialte Bawi Khrih min nan kut kan in tlaih dih hna. Atu caan ah Khrihfabu dang in, khua dang in, state dang in a kan tlawngmi, pumh a kan hrawngmi nan zatein nan kan dirpiak nak lai Bawi Khrih min kan sawm ta hna. Kut beng hna seh. Si. Hnule zong an um, hika hmaitlar zong an um i tuna hmatar i van dirmi hna kha Dala sin ah kan tlawngmi an si i Sia Sailo Thang i pi le pu le chungkhar hna an si timi te kha theihternak theilo min um sual ah Agape Baptist Church i chairman tuan liomi zong si timi zong kha van chim ka duh. Cun Sia Sailo te zong hi tu lawng hi kan i hmuh khawh si. Congratulations timi van chim ṭhan kan duh ko. Tuzan lei zong hi thlacamnak te hika hmun ah puai kha cu Dallas an tuah cang i hika hmun te ah thlacamnak tuah ding timhtuahnak um caah Khrihfabu member vialte an kan sawm timi zong kha chungkhar aiawh in van chim kan duh i nazi 4 le cheu ah thok si lai timi te kha hramthok bik hika hmun ah thanh kan van duh ta hna. Tuchun hika decoration a kan tuahpiaktu hi kan mino hna an si. Kan mino hna cungah kan lawm tuk timi kha chim ka van duh i ai lawmmi kutbeng khawh si. Cun tuchun hi a hleice in lawmhnak chim kan duhmi hika hmun ah kan speaker simi Reverend Dr. Ceu Sang Kung a theimi tampi um lai, voikhat zong a tlawng cang. Tutan zong hi a van kan tlawng ṭhan i tuchun zong hika hmun ah thawngṭha chim ding in caan na kan pek caah kan lawm tuk timi kha hika hmun ah van chim kan duh ko. Bawipa nih in hmang chin seh. Si ahcun tuchun hi Pastor Anka a chuak ṭhan i Christmas zia Christmas zia cu pek nun a si timi kan senior nih kan ṭial piak i luhchuah pah rak kan lak piak te u timi te kha hika hmun ah thanh chih kan van duh ko. Hika kan van tar bantukin Christmas thla hi phunphun in nuamhnak le party le a phunphun laksawng le phunphun khan kan lung hi a vaivuan tawn i a biapi Christmas a sullam hi a philhmi kan kho men. Nu le pa hrimhrim nih fale Christmas sullam zeidah a si timi hi a biapi tein an theih khawhnak dingah theihter cio rak ka zuam hna usih timi zong kha hika hmun ah hin sawm kan duh hna. Tuchun caan hmangtu vialte nan cungah kan i lawm. Worship company siseh, cunglei AV si hna seh, security si hna seh, zaanghlei cawimi vialte nan dihlak cungah kan lawm tuk timi kha van chim kan duh ko. Nan theih bantukin Pastor Thawng Lian khual tlawn lio si, thlacam biak rih hna si, a khual tlawn a tluan khawhnak dingah hmai thlacheu tu thlacheu hrawng hi kir dawh cu si. Thlacamnak ah rak rak philh hlah u timi te kha hika hmun cah ka man duh ṭhan. Kan senior pastor zong atu hi thlacam piak cuahmah hau rih ko. Dam cuahmah ko nikhat nikhat hnu nikhat tlawmpal te a van cak deuh rih lo caah hin thlacamnak ah rak tel rih ko u timi te kha van chim ka duh i cu lawng si loin nan theih cio bantukin kan Khrihfabu chungah a dam lomi tampi kan um i cu lakah cancer a zawmi hi pa zeimawzat nan theih hna lai. Amah ca hrimhrim ah hin thlacam hi ngol hlah usih timi zong kha van sawm chap kan duh ko hna. Tuchun pangpar a kan hlutu hi hika hmun ah Pi Ṭial Hlei Dim hi a fapa Ngun Cung Nawl chuah lawmhnak le Pu Za Khamh le Pi Bawi Lian Ṭial a fanu hika hmun ah a min aa dawh taktakmi Fardawt Thlum a chuahcam lunglawmhnak chungkhar hna nih a kan hrawmhmi si. Chungkhar hna cungah kan lawm i kan fale hna zong Bawipa nih ngundamnak pe hna selaw thluachuah pe chin ko hna seh timi kha hika hmun ah chim kan van duh ko. Lunglawmhnak lakah ngaihchiatnak Nazar chungah ngaihchiatnak pathum kan tong i kanmah Khrihfabu chungin hika kan Indi khua chungah a kan thihtakmi Pi Dawt Khun kum 30 le kum thum mino te si. Damlonak in St. Francis zung ah Nazar ah khan a kan thihtak i nai sawning ani zong ah khan hika hmun ah tlamtling tein a ruak zong kan i fim kho. Hi lakah a re theimi kan pastor te department kip le Khrihfa upa hna nan dihlak cungah lunglawmhnak chim ṭhan kan duh ko. Tantakmi a fale pathum, a fale hi Bawi Ṭha Hnem, Bawi Ṭha Hnem nu ti si i Bawi Ṭha Hnem le a naule pahnih ngakchia tete an si. An fale ca hrimhrim ah hin biapi tein thla campiak ko hna si timi te kha hika hmun ah sawm ṭhan kan duh ko hna. Cun Lai lei thimi chungkhar hnih kan si i Pu Thla To le Pu Thla To hi Bawi Min pa kan hnulei ṭhal chungah khan a nupi nih a thihtakmi kha tampi nan theih lai. Tutan ah a u simi a far simi Pi Tin Sung kum 50 le kum nga nih Lawngtlai sizung ah ruahlopi in a kan thihtak ti thawng kan theih. Culawng si loin hika hmun ah Pi Khim te Samuel nu i a hringtu a pa Pu Hram Nawl kum 80 nih Saiha khua ah a kan thihtak ti zong kha zanzan tlai hnu ah kan van theihmi si. Ngaichiami chungkhar hna nan dihlak Khrihfabu nih thla kan nan campiak hna. Na ngaihchiatnak kan i hrawm kan i hrawm ve ko timi kha hika mun chim ka van duh i hnem khotu Bawipa tu nih a ṭha bik in hnem ko hna seh timi kha hika hmun ah thanchih ka van duhmi si. Christmas kan program bupi huap in program tlawmpal tete kan tuahmi hika theihter kan duh hna i nai cawning ani khan mino carol singing an vak cang. Min pemi chungkhar hna vialte cu bu hnih in an i ṭhen i kan fale 40 50 hrawng an vak kho. Hmaizarh zong an peh rih lai. Minung cazin pemi nan um chap si le zarhchin zong khi peh khawh an i zuam te lai timi kha hika hmun ah thanh kan in duh hna. Zanzan sunglawi tein kan fale nikum zong an tuahmi talent show, Christmas talent show an tuah i kan fale tampi an chuak kho, nu le pa zong an chuak kho i kan i lawm tuk timi kha van chim kan duh. Kan fale Bawipa nih hmang chin hna selaw lamhruai ko hna seh timi zong kha van chim chih kan duh. High school ministry zong laksawng thlennak te an tuah cang. Department dangdang zong an tuahmi nan um ṭheo lai. Biapi tein ṭhan kan van duhmi cu nai EC meeting ah tukum hi Christmas in ta kan hman lai timi te kha ceihnak kan nei i tukum Christmas hi nan theih bantukin cacawn nikhat ni ah a tla i December ni 25 hi cawn nikhat ni a tuah ding si. Cawn nikhat ni ah ani te a tuah ko usih timi kha biakhiahnak kan tuahmi si. Cun ti le rawl zeitindah kan tuah lai timi zong kha kan ceih i tutan hi cu olzaang deuh in eidin hi tuah ko seh timi zong kha biakhiahnak kan tuah. December ni 25 ni cawn nikhat ni nazi pakhat ah chun pakhat ah hin pumhnak cu tuah a si te lai. Committee nih rawl thawmi te pumh khawh in an kan dangh te lai. Khual nan neihmi tete zong an dihlak in rak i pumhpi te hna u timi zong kha sawm kan duh hna i khua zong a cheu cu pawngkam deuh khi cu tlun an duh lai caah khan nazi pathum hrawng khin ti khawh kan i zuam te lai timi zong kha chim kan van duh. Cun Dr. Biak Reverend Dr. Biak Cung hi a thei lomi nan um sual ah atu kan speaker hi zong hin pu tu in si. Atu Aizawl kan khualbuk a kan zohkhenh piaktu kan siapa si. Naite ah doctor zong kan hmuh piak i ordination zong a kan lak piak timi te kha lunglawmhnak hika thawngṭha kan van thanhmi hna si. Nan theih deuh dingah Sia Mang Ceu a nu kan hnulei nikum ah a kan thihtakmi tleicia Pi Mah Zi a ṭa si timi zong kha a chuahpi ṭa te si timi zong kha hika hmun ah chim kan van duh. Lunglawmhnak kan van hrawmpi. Cun chungkhar hna nan theih lo sual ah motor company tampi nih hin recall an tuah lengmang i tutan recall an tuahmi ṭihnung ngaimi si caah hin biapi tein sehernak he that kan van duhmi si i Kia le Hyundai kum 2000 le kum 11 in a cunglei kum zeimawzat kha model a phunphun kha recall an tuahmi um. Nai zong ah Greenwood i a ummi kanmah kan hawile Mizo hna nih an ton i an mawngh cuahmah lio ah khan engine khan mei a kaang i cucu palek nih na oi palek nih khan an dawhpiak amah tu caah khong hro lo. 2011 in a cunglei paoh Kia le Honda neimi Laimi hi kanmah Khrihfabu ka theih tawk ah ca nan hmuhmi kha hlonh nan hmang ngai. Cucaah Kia le Hyundai logo in letterhead in cabawm rami um si ahcun nan hlonh lai lo timi kha bik ah cah kan duh hna. Mah kha recall nak si. Nan motor kha aa tel si ahcun ca nan hmuh lai. Biapi ten ca kan duhmi hna cu garage ah nan phak lai lo ti si, inn pawng taktak zong nan phak lai lo, hlat deuh nan phak lai ti si. Cucaah cun ralrinnak ah ralrinnak ah lamhla deuh a phak u, garage zong ah chia la lo. Cun ca an in kuat tik hna ah khan Kia le Hyundai dealer khan an chawnh te hna lai. A ca khan aa ṭial ko lai. Cucaah kha vial kha si ko selaw, vaya mei kang khomi si caah khan ṭihnung ngaimi si caah khan ralrinnak he hika hmun ah sehelh bia kan van chimmi si. Cuti si ahcun hlasatu ka rak kai chung ko law a donghnak te ah hika hmun ah kan sayate nih an kan cawnpiakmi nai ci zong an chim lengmang i high school in si zongah CM in si zong pastor te in si zongah kan fale hi nu le pa nih zohchun awk tlak te kan nunmi hi cawnpiaktu ṭha bik si tiah an kan chim i eidin zong aa tel le cucaah hi te ka van tarmi si le Pathian nih a kan serpiakmi hi vawlei thawkka tein minung caah hin thingthei an hringso hna a kan serpiak, ramsa ei ding kan a kan serpiak i junk food ei ding in a kan serpiak lo. Cucaah cun fast food ei tukmi ngandam lonak chuak ding nan theih dih, nan theih ciami kha a thar in nu le pa hrimhrim nih kan fale hi kan fale kum hra kum 15 cangmi khi nan chim kho bak hna la lo. Cucaah cun an pet lio tein tang kum khat kum hnih an si lio te hrimhrim in cawnpiak hna law thingthei eipi hna u timi te kha sernak ah chim ka van duhmi si. Tampi lunglawmhnak ngei. Si le kan zapi tein dir hna usih. Ra u a zummi hna lunglawm le thanuam in ra tuah u Bethlehem khua. Ra law zoh tuah u, Bawipa a rung cang, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, amah kha bia cio u si, Tuchun i Baibal ca kan relṭi dingmi cu Lamkaltu dal riat cang khat in cang 13 tiang a tlangpi Saul nih Khrihfabu a hrem hna. Kan rel dih in ahohmanh ṭhu lo tein Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun Bawipa ṭihzah bu te kan dihlak te relṭi hna u sih. Cu ni hrimhrim cun Jerusalem khua Khrihfabu nih hremnak in hram aa thawk. Lamkaltu pawl kha dah ti lo cu a zummi vialte kha Judea ram le Samaria ram ah an i ṭhek dih. Steven kha biaknak lei i aa biatakmi a cheu nih an vih i fakpi in an ṭah. Sihmanhsehlaw Saul nih khan Khrihfabu cu hrawh aa zuam. Innkhat hnu innkhat in a kal i a zummi hna kha nu thlu lo, pa thlu loin a hnuh hna i thong ah a thlak hna. Zumtu aa ṭhekmi kha a kenkip lo ah an kal i an kalnak paoh ah thawngṭha kha an chim. Filip cu Samaria ram khua ah khan a va kal i Messiah kong kha a va chimh hna. Filip nih a chimmi kha mizapi nih ṭha tein an ngaih. A chimmi kha an ngaih i khuaruahharnak a tuahmi kha an hmuh. Mi tampi chungin khuachia kha aupa in an chuak i a zengmi le a beimi tampi kha damnak an hmuh. Cucaah Samaria ah cun lawmhnak nganpi a um. Cuka ah cun Simon timi kha a um i amah cu Samaria mi hna a camhthiamnak in sau nawn an khuaruah a hartertu kha a si. Mingan pakhat ka si aa ti i cu khua chungmi vialte hna nih cun a hme bik in a ngan bik tiang amah bia cu an ngaih. Amah cu Pathian ṭhawnnak, ṭhawnnak ngan timi kha a si, an ti. A camhthiamnak in saupi an khuaruah a harter hna caah amah cu an zulh. Sihmanhsehlaw Filip chimmi thawngṭha Pathian Pennak kong le Jesuh Khrih min kong kha an zumh tikah nu he pa he tipilnak kha an ing. Simon hrimhrim zong nih cun a zumh ve i tipilnak a in dih hnuah Filip sinah cun aa helhum lengmang ve. A nganmi hmelchunhnak hna le khuaruahharnak hna a hmuh hna tikah a khuaruah a har ngaingai. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pek ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Bawipa zanriah kan van hmang rih lai i voikhat cu ziah Christmas caan ah hin a thihnak kong Bawipa zanriah cu na kan hmanpi tiah hika mi tlawmte kan si lio khan rak ka hal i chimmi hna cu kan nah caah hin Christmas a chuah ni a thih ni ti pawl he um le Pathian caah cun hmanthlak pakhat lawng a si ko tiah ka rak ti. A sullam cu a chuah le a thih khi a hmuh cia, a rak timh ciami a si caah kannih zong nih kan va tlinh lai lo nain Christmas caan theng zongah hin a rat channak kan ca i thil lianngan a tuahnak kha kan i hrawm ve hrimhrim ding a si timi kha van nolh ṭhan ka duhmi a si. Baibal ca ka rel lai. Korin kuat khat a ngan 11 a hme 23. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha ai lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah ca a si. Keimah philhlonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha ai lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar, ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak caah ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei i hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka hnih khat te van chim ta rih ning law. Kannih zong hi kan chuah tikah khin kan ruah le ruah lo tu cu si le nikhat khat a thi ding tiah khin kan i thei dih. Asinain a fiang komi cu Pathian Fapa Jesuh Khrih cu thi ding ah a rak chuak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thi ding bak ah hin a chuahtermi a rak si. Vulei i rumnak zong khi a kawl lo. Vulei i minthannak zong khi a kawl lo. Vulei i sunparnak vialte zong khi a kawl lo. Sunparnak rak kawl sehlaw Satan nih offer a tuah ah khan a lak diam lai. Vawleicung pumpi hi kan ukpi lai, kan ukṭi lai a rak ti lio ah khan a kut a rak beng lai i a rak zulh ve ko lai. Sihmanhsehlaw a pa nih hin vancung a pa nih rian pakhat lawng a pek i minung muisam in bia kha minung ah a canter i a sullam cu na chuak lai i chuah, na chuahnak hi na thihnak si lai. Cun na thihnak hi mi vialte khamhnak ca a si lai ti hi a pa nih a tinhmi si. Hallelujah. Bawipa siang kan kut beng tuah usih lunglawmhnak ah. Cucaah cun Christmas kan hman tikah hin Fapa Jesuh Khrih khi zoh peng usih law. Vawleicung pumpi na zoh tikah cun Christmas thla cu business lei kan chim ahcun a man taktak thla a si. Zumtu zong zumlotu zong nih a phunphun in caan an hman lio caan, an sipuazi a ṭhat lio caan si. Cucu a hnuzul an si ko si olnak in. Sihmanhsehlaw a muru cu Fapa Jesuh Khrih si i December hna hi ai dawh khunnak cu si lo mei. Khoika hmun i a linhnak si zongah a kihnak si zongah December thla hna hi sunglawi tuk i kan chiahnak cu Fapa Jesuh Khrih thawngin a si i a muru a rat channak cu kan ca i thih ding ah hin a si. Cute cu nihin zongah hin Christmas caan i kan hman tikah kan ca i a thihnak le thawhṭhannak, a thisen a luanternak, nikhat khat cu a ra te lai, a ra ṭhan te lai le nang le kei ready kan si lai maw? Nang le kei hi zeitindah kan um lai? Fapa Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah ready kan si lai maw timi te hi nihin zongah a kan chimhmi a si ti kha tawmte ka van in cheuh duhmi hna a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih an rawi zan ah a zultu hna he an ṭhu i chang kha a cheu i, Hihi nan ca ka cheumi ka pum a si, keimah philhlonak caah hmang u, a ti. Zanriah an ei dih tikah hrai kha a lak i, Hi hrai hi nan caah ka thletmi ka thisen in ka fehtermi biakamnak, biakam thar a phurtu a si, a ti. Keimah philhlonak caah hmang u, a ti. Misurhang le changreu caah Reverend John Za Thleng nih thla kan campiak lai. Thla cam hna sih. Hallelujah kan nunnak ngeitu Jehovah kan biakmi kan Pathian Bawipa. Hmaisabik ah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Fapa Jesuh Khrih hmanh Bawipa zuam hin lo te a kan pe siangtu kan Pathian nih na min kan in thangṭhat. Maw cungnung bik kan biakmi kan Pathian van sunparnak vialte kaltak in vawlei a fak bikmi thihnak ing in Bawipa mualphonak ningzahnak vialte mi vawlei mi vialte nih khamhnak kan hmuhnak hnga ding caah nunnak a petu kan Bawipa Jesuh Khrih nih min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin ni zong hi a tak in cu Bawipa thawngṭha cu a nun khawhnak hnga kan chungah rian a ṭuan zungzaltu Thiang Thlarau nih min thiang thangṭhat si ko seh. Maw cungnung bik kan biakmi kan Pathian nihin ni caan ah Jesuh Khrih nih a kan cahtak bantukin kannih na fanu le na fapa le vialte hna nih kan hmang ṭhan cang lai. Maw Bawipa pakhatnak bik ah misual mitling lo michambau kan si. Cucaah Bawipa kan sual kan palhnak vialte Bawipa kan ngaithiam ko. Kan hman tikah in Bawipa nangmah duh loin nunnak kan hmannak vialte um a si ahcun kan ngaithiam law cuticun a hmangtu vialte nih Bawipa kan hman tikah hin khuaruahhar in nangmah sinin a thar in lawmhnak hnangamnak kan hmuhnak le na dawtnak thuk chin le kau chin kan hngalhnak ah can khawhnak hnga kan zaangfah ko sawh ti zongah Bawipa thla kan cam ṭhan. Na dawtnak fiang i a thei rih lomi kan um sual ahcun na dawtnak kan hngalhnak tiang ah cang selaw a hngalciami vialte zong nih zeitluk in dah na kan dawtnak kan ca na temtuarnak na thihnak vialte kha a thukpi kau chin kan hngalh chinnak ah can khawhnak hnga kan nunnak Thiang Thlarau nang rian ṭuan hram ko sawh. Cu bantukin Bawipa zanriah kan hman tikah hin Bawipa Khrih ah zumtu pakhat le pakhat u le nau kan si zia ai daw ding kan si zia pumkhat kan sinak zia le na kan cahtami Bawipa kan biakmi kan Pathian nun ah Bawipa kar kan hlan khawh nakhnga kan nunnak zumtu pumpak cio kan nunnak Khrihfabu kan nunnak kan cawnpiak rih ko sawh ti zongah thla kan cam. A hmangtu dingmi vialte kan nunnak siseh kan hman dingmi na thil na sa Bawipa zanriah zong hi Bawipa nangmah kut chuah chan ṭhan buin Jesuh Khrih min lunglawm tein hmun ka te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Nunnak rawl ka pe tuah, aw ka Bawipa. A rawl nan pek khan Thlarau nih an duh, aw nunnak bia. Nangmah lawng zungzal nunnak rawl na si. Kei sinah na biatak ka phaw ve tuah. Ka lili a changreu na Bawipa kha temnak thihnak vialte a cat dih lai. Nangmah cungah na ngamnak ka hmuh lai. Nunnak changreu na si, keimah caah na bia thiang cu ka khamhnak lam a si. Nangmah he zungzal ka um khawhnak hnga, na dawtnak biatak cu ka cawnpiak tuah. Maw Bawipa Thiang Thlarau. sinah na bia ta ka phaw ve tuah. Galilee a changreu na phawt bang khan na khinak vialte a cat dih lai. Nangmah cungah na ngamnak ka hmuh lai. Mitsur hang changreu ting lomi kan um ahcun kan kut kan thlir lai. Kan ting dih ko rua. Tlawmpal te kan ei hlan ah hihi a van ka halmi an um caah changreu hi a tang te ah hin a um le hang hi a cung a si ko. Kha van theih lo ding um lem lai lo tiah ka van tenh ta. Kan i lawm. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cah bantukin amah chuahnak, a nunnak, a thihnak, kan ca thisen a luanternak ruah bu tein hmunkhat ah hmang hna usih. Hallelujah, kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. A sang bikmi van sunparnak kaltak in a niam bikmi cawr-oinak kuang na ra i kum 30 chung kan nunnak na kan hrawm i kan ca mi hi minung hna a sual a palhmi hna zungzal hrem hmun ah a tla dingmi hna na kan zawnruah i na kan dawt tuk caah na thisen in na kan tlanhnak cu Calvary tlang ah na langhter. Ka Pa kan i lawm, na min thangṭhat in um ko seh. Kan nunnak nih hin maw kan Pathian a cham khawh ding zong a si lo, a chim khawh ding zong a si lo, a phuan khawh ding zong a si lo. Sihmanhsehlaw hi tluk i a sunglawimi dawtnak hi nan philh sual lai ti na kan phan caah kannih Khrihfabu le hawikom hna zong tuzing ah hika in kan hmannak a si. Keimah philhlonak ah hmang u na ti, ka thi le ka sa a si na ti, nan ei lai i nan din lai i nunnak nan ngei lai tiah na rak kan ti. Cucu keimah ka rat ṭhan hlan tiang ka thihnak kong nan chimnak le nan nunpinak kong a si lai tiah na rak kan timi bia hi fiang fai tein Thiang Thlarau in kan hngalh khawh nakhnga kan bawm ṭhan ko. Nihin cu ni hi na thi le na sa ai hrawmmi u le nau kan dihlak nunnak ah taksa thinlung thlarau damnak um sehlaw taksa in maw ka pa ṭhawnnak kan hmuh i thinlung thlarau ṭhawnnak kan hmuh i na pennak caah ṭhahnem santlai a simi ah kan i chuah chin lengmang i kan Pathian nangmah min sunparnak a hmumi a tongmi a tepmi kan si cio nak hnga na kut thiang kan i ap ṭhan a si. Na kan dawtnak a sunglawi tuk. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm pastor le deacon hna mah le ṭuanvo cio lak dingin Bawipa min in kan sawm hna. Hika chawcha thlacamtu zong hi ka leh ra ding ka van in sawm. Hlasatu ding zong ka lei ah hung kai dingin Bawipa min kan sawm hna. Thla ka cam hlan ah Baibal tawite ka van rel ta lai. Nan ngeihmi thil vialte kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zelh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul zong nih an ei khawh hna lo caah a zor lei a panh bal lo. Kan zapi te caah thla cam hna usih. Fapa ngeihchun te hmanh sian lo ngei loin mi sual hna kan caah a kan petu kan Pathian hmasa bik ah Bawipa na min thiang thangṭhat in um chinchin ko seh. Ka Pathian nangmah zaangfahnak thawngin Bawipa hika in na fale vialte zong hi Bawipa thinak darkhin na kan tlaih piak i ka pa hi vial minung zong na hmaika ah nangmah thangṭhat ding in kan rak chuah kho caah hin Bawipa na min thiang kan thangṭhat i ka lawm tuk hringhran. Ka Pathian tuchun caan ah nangmah kan i thangṭhatnak ah Bawipa na bia bang i keimah nan ka biak tikah Bawipa kut lawng loin rak ka bia u na kan ti bang i na fale nih na hmaika ah thawhlawm tlawmte kan rak putmi zong Bawipa na sinah kan chan ṭhan. Ka Pathian thawhlawm a petu hna an dihlak cungah nangmah nih a lezang in thluachuah hna law ka pa cu lawng si loin mi harsa ca a thawtu hna siseh mission ca siseh thawhlawm in siseh cheuhra cheukhat in siseh Bawipa nangmah nih leza in a thawhtu vialte thluachuahter hna. Pa cu lawng cu si lo ka pa nangmah nih hin hi kan na kan dawtmi CEBC Khrihfabu zong hi ka Pathian peknak nun in aa ṭhangpimi Khrihfabu rak kan siter ko tiah na sinah zaangfah kan nawl. Ka pa cu lawng cu si lo ka Pathian hi tuchun caan i na hmaika i kan rak chuakmi hika i pa hla a sa dingmi vialte hna zong nangmah kan i thangṭhatnak a lam kip in kan tuah kan sernak vialte Bawipa nangmah nih a thar in rak kan cohlan piak ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Ka Pathian hi na dawtmi CBC Khrihfabu zong hi Laimi vialte vawlei cung Laimi vialte nu le pa dirhmun ah rak kan siter zungzal ko law ka Pathian kanmah zawn lawng aa ruah loin ka Pathian nangmah na pennak ram kauhternak ca le kan miphun ca i nun a siang zungzalmi hinak in a lehza i a pe khotu CBC member vialte a hme bik in ngan bik tiang kan si khonak lai zong na sinah zaangfah kan in hal. Ka Pathian tuchun an rak chuahpimi Bawipa a zapi te hi thawhlawm cheuhra cheukhat lawthawm siseh mi sin ca siseh nangmah nih a ṭha bik na ti in Bawipa rian rak ṭuan ko. Bawipa minung nih kan hmannak vialte zong na hna tla lonak a um sual si ahcun rak kan ngaithiam law nangmah nih a her na ti ni hi tihin a ṭha lai na ti ni te a hmang khotu minung Khrihfabu rak kan siter zungzal hram ko tiah na sin zong zaangfah kan hal ṭhan rih. Cu bia vialte cu thinak nih a tei kho lo nin Fapa Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian nu. Amen. Hallelujah. Tu bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun kan nih unau rual zong atu bantukin caan ṭha caan sunglawi taktak na kan pek i Bawipa thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk ti kha vun chim ta kan duh. Cun hika Khrihfabu zong Bawipa nih thluachuahnak pe chin selaw a sunparnak ca hmang chin ko seh. Zandai timi hlan thazaang lak ṭi ding kan in sawm hna. Van dei rel arfi kan kal tak hin hla Jesuh chuahnak kan phak hlan tiang kan hmai ah ceu law siangpahrang chuahnak kan phakter ti. Mifim hna i lamhruaitu cu zan arfi ceu dawte a si. A chuahnak cawkuang sihmanhseh zan arfi nih an ngal zan ṭim. Dai ah Zan dai a thiang bikmi zan kan za thawng ṭha bik an phuannak. dawtmi umnak vawlei ah hin daihnak um seh tin. Tukhal sinah khambawi chuahnak a thantu cu vanmi an si. Nauta bik in hrin sihmanhseh tuukhal hna nih an hngalh zan ṭi. Dai ah zan dai a thiang bikmi zan kan ca thawngṭha bik an phuannak zan zan dai khuaruahhar bik zan vancungmi nih hla an sa khamhtu a chuak cang tiin Bawipa an thangṭhat zan. A min a uktu zungzal hmunmi pa a ṭhawngmi Pathian daihnak bawi. Misual a dawtu a van sunparnak kha kaltak i vawlei cung misual khamh awkah Bethlehem cawkuang cu a thi. Kan Bawi Jesuh a chuahnak cu zeizong vialte a tei lio caan a si. Zan dai a thiang bikmi zan kan ca thawngṭha bik an phuannak zan zan dai khuaruahhar bik zan vancungmi nih hla an sa khamtu a chuak cang tiin Bawipa an thangṭhat zan. Zan dai a thiang bikmi zan kan ca thawngṭha bik an phuannak zan. Zan dai khuaruahhar bik zan vancungmi nih hla an sa khamtu a chuak cang tiin Bawipa an thangṭhat zan. Bawipa nih sunparnak co ko seh kan i lawm. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Sile Bible cawnnak, delhsi cawnnak kha kan peh lai. I kan hnulei i kan zohmi cauk kha si rih lai i tutan hi a donghnak cauk si lai. Hmaizarh cun cauk thar ṭha ngaimi pakhat ka thimmi um. Mah cucu kan zoh ṭi te hna lai ti ka chim ta ka duh. Kha kan zoh dingmi ah cawnnak a pariatnak chim ka duh. Hruaitu timi hruaitu dirhmun ah hruaitu ṭha dirhmun ah hin pakhatnak cu ti zeidah pariatnak nih kan cawnpiak ti si ahcun nan sining te kan i win khan la nan dirhmun kha sining te theih khawh nan i zuam la nan der si nan dernak kha nan der ning tein hmuh khawh nan i zuam la a dermi kha a ṭhawngmi pungsan nan umter lai lo nan si lo ning kha a simi pungsan nan umter lai lo nan der ahcun nan der ning tein thu lo tein ningzak lo tein vai ah khati hmuh khawh le hngalh khawh kha ṭhannak ding caah a ṭha ti. Leadership kan timi cu vision a si nain mah dernak i hmu ṭung lo vision lawng sui cu nightmare zanmang bantuk menmen khi a si ti. Cucaah cun nan sining taktak nan i hngalh, nan dirhmun taktak nan i hngalh, nan dernak taktak nan i hngalh, nan santlaih lonak taktak ṭha te hngalh khawh kha hruainak ah a foundation a muru pakhat a si a ti. Khrihfabu i kan chim si ahcun na kan member hna cukhawh cun ministry si ahcun kan ministry hruaimi cio hna chungkhur khar in chungkhur khar kan hruaimi hna ah an thlarau zeidah law tahchunhnak ah mino in chim ning nubu hna in chim ning Khrihfa pa me ministry hna in chim ning la silole bupi mi ka chim si ahcun ai pum lomi pa zeizat set dah kan si a piangthar rih lomi ti bantuk ma si lo Pathian dawtnak a hngal rem lomi pa zeizat set dah kan si biakinn a phan lo zeizat set Pathian he pehtlaihnak ngei lo simi pa zeizat set dah kan si mizei mizei dah thlarau le cuticun a simi si hi hna chungkhur khar zei dirhmun ah dah an thlarau a lawh ti bantuk tiang i ṭha tein hngalh khawh kha hruainak i a foundation pakhat a si a ti zeitindah na hruaimi hna dirhmun an sining na thei lo cun zeitindah na hruai khawh lai a ti anmah la dirhmun hoih khan pei rawl na pek khawh lai na hruai khawh lai cu a ti cucaah pakhatnak bik cu SWOT analyze kan chim lengmang mi ah hruainak na thawk le cangkan na hruai le hna cangkan kan ṭhawnnak zei kan dernak kha zeidah a si ti kha na kawl lai ti dernak theih hi ṭhawnnak ding caah step a si ee ti hi cauk pakhat rel duhmi nan um rel te The Elephant in the Church timi a ṭha ngai The Elephant in the Church timi cu cauk ah hin a chimmi cu tawi tein ka chim duhmi cu Khrihfabu chungah hin ti thil pakhat khat zong si kho ko ti minung theng si lo thil pakhat khat zong si kho ko ti silole a minung zong kan si kho sai bantukin a nganmi sai bantukin a ṭhawngmi kan hmaika a um leh luah komi ai chok lek luah komi a cang cuahmah mi thil kha um tawn ti sihmanhsehlaw hruaitu tampi nih conflict timi buainak le soisel lai le thangchiat lai le pakhat khat kan phan ruang kan mit kan i chinh kan mit kan i chinh le sai kha kan lorter a ti Cucaah cun kha zong kha a sining taktak hmuh thih hmuh khawh lo a si i cucaah zei hi dah sai bantukin kan hmaika ai hungmi a si i zeidah kan dawntu a si zei hi dah kan buainak a si zei hi dah a si timi fiang tein hngalh khawh kha ṭhannak ding ca hruainak ah a muru a si ti kha a kan chimhmi a si. Pahnihnak ah hruaitu dirhmun cio kan i hal dingmi ah kan hruaimi hna nih hin ti amah nih a langhter mi si pakhatnak a chimmi cu kan hruaimi hna nih hin an kan zul maw ti tahchunhnak ah church school kan hruai hna mino kan hruai hna khrihfabu kan hruai chungkhar kan hruai kan fanu le kan fapa kan hruai khuami kan hruai hna kan hei ti le hruai cu ṭha kan si le si lo kha kanmah nih vai chim len si loin kanmah tein kan i zoh khawh ko dingmi cu pakhatnak bik ah kan hruaimi hna nih hin an kan zul maw kan hnu he an kan zul maw ti kha a biapi Kan hnu a kan zulh lem lo a si ahkhan cun eh kha hi dah an kan zulh hnga lo an hruaitu bak ka si ka hruai hna le an ka zulh lo a si ahcun zeidah a cang ti kha na hlat lai ti. Cucaah na hruaimi nih hin an in zul maw ti kha na fale hi na hei hruai lengmang hna le na fale nih an in zul maw? Siloah na khuami nih na ministry pawl nih teh na hnu an in zul maw ti kha na zoh lai ti. A pahnihnak ah kha na hruaimi hna kha na hei hruai lengmang ko hna lai kum khat maw kum hnih maw kum kua maw kum hra na hruai lengmang ko hna lai na hruaimi pawl an i thleng maw phundang ka chim sin taksa an i thleng maw thinlung an i thleng maw a bik in thlarau ah ṭhanchonak um maw i thlennak an ngei maw ti kha pahnihnak ah pathumnak bik cu an ṭhang maw Hlan lio ah Genesis thei lo an si ahcun kum hra na hruai hna i Genesis zong an theihthiam lo an si ahkhan zeihmanh si lo tinak si. Kum hra na hruai lio hna i thlacam an thiam lo i kum hra na hruai hna zong thla an cam khawh hlei lo zeihmanh si lo tinak si. Cucaah annih an thlarau ram ah hin an ṭhang deuh maw? Baby Christian timi kan rak cawn kha. Baby Christian timi bawhte Khrihfa in na ngakchia deuh ah puitling deuh viakmi ah puitling deuh ve nutling patling deuh ah ti a mature mi ti bantuk ah hin step pakhat hnu pakhat in an ṭhang maw ti hi an ṭhang maw ti kha na zoh lai ti. Cu dih hnu ah cun donghnak bik cu teinak nun an nei kho maw ti kha awngminnak um maw teinak nun an nei kho maw phundang ka chim si puitling nun an i ser maw thei an tlai maw theitlai mi nun an i cang maw ti kha na zoh hna lai ti. Cucaah zei lo kha kha pali kha check hmanh te nan hruaimi cio hruaitu vialte nih nan fale kong ah nan hruaimi vialte hna kha hi pali hin tah pakhatnak an ka zul maw an i thleng maw an ṭhangcho maw puitling nun ah an si maw thei an tlai maw teinak nun an nei maw ti kha pali na zoh lai i khavial khan a fiang ko lai ti aw zei bantuk hruaitu dah ka si ka hruainak hi ka dirhmun ka kalpi ning hi zeidah ka chanbau ti hi hi pali nih hin thazaang an pek lai i na nunnak ah fim chimtu le lamhruaitu a si ko lai ti kha hika i a hon chimmi te a si. Hika zawn hi van zoh law minung pakhat hi ti minung pakhat nih hin vawlei cung ah kan nun chung ah rian kan tuan cio ci organization ah maw phunphun ah i telnak kan nei cio kem kik lo ah kan i tel le zakhat ah 80 cu na na zohmi kha va zoh sasat law zei huaha si lo ti phundang ka chim si ahcun na awng min lem lo ti amah nih cun zei dah si ti si ahcun 20% of leadership principle tiah khawh zakhat ah hin pakul hrawng lawng effective tein na ṭuan khawh mi si na nun chungah hin na ti. Tahchunhnak ah committee thong kha zong ai tel, ministry thong kha zong ai tel, vawlei cung kip nih kem kik lo zong busy ngang in hmang hna seh law effective ngaingai rian na ṭuan khawhnak cu zakhat ah pakul lawng si ti. Zakhat ah 80 cu effective na si lo, a min sawh lawng nai tel ti. Cucaah cun kei cu ka nunnak ah hin ṭha tein kai fiang le cucaah cun ka tuahmi cu pakhatnak ah biakhiahnak ka neihmi cu zeitik hmanh ah zeizong vialte hi tuah kai tim ti lo ti. Khrihfabu a pastor ka si le a kemkik lo vialte hmunhma kip i an min i vai tel viar kha kai tim lo. Kemkik lo a tel kai tim ti lo ti. An ka hlam zongah a tel kai tim lo ti. An ka fial zong a tuah kai tim lo ti. Zeicahtiah effective lo i va um lennak cha cun an ka hlam pek lam lo pek ah an duh pek duh lo pek ah a kemkik lo a tel kai tim lo ti. Pakhatnak. Pahnihnak cu zeizong vialte theih kai tim lo ti. Ka member chung i a cangmi vialte, committee cangmi vialte, zeizong vialte ka hruainak i cangmi vialte a hme bik a ngan bik tiang theih kai tim lo ti. Zeicahtiah zeizong vialte ka thei kho lo ti ka theih ko ti. Minung limit kan nei e ti. Cucaah vawlei fimthiamnak si zongah vawlei cung i hngalh dingmi theih dingmi a tam tuk le zeizong vialte hngalh kai tim lo ti. Pahnihnak, pathumnak ah not ti sila I determine not ti sila I determine to let someone present me ti sila not kha sorry phiu ding si. A han chimmi cu keimah nih zeizong vialte tel si loin keimah zaka mi pakhat khat kha cuka hmun i vai tel ding kha ṭha tein lunglawm tein ka thlah khawh ka ka ṭuanter hna ti kha a sullam cu si. Cucaah cun a hei chim duhmi hi idea nih van chimmi cu zakhat ah na nunnak ah hin e 80 cu a sawsawh lawng in nai telnak suksap a si re teinak taktak na chuahpi ding cun zakhat ah 20% hrawng lawng a si a ti. Cucaah mi pakhat nih hin zakhat ah 80 pakul chungah zei zawn dah ka ṭhawnnak, zei zawn dah ka ata chet a si, zei ah din san ka tlaih ti hi ṭha tein kan i check i cu hmun i rian kan ṭuan i focus kan tuah dingmi hi hruainak ah a maru si ti kha chim. Ka hmun ah palei katnak i cawnpiakmi ah ka uar tuk. Ti pahnih bottle khin nan hmuh lai. Pakhat khi ti si. Pakhat khi lung he thase he ti he khat ṭhup nai cawm si. Zola, don't manage your time, manage your life ti. Na caan khi zeitin dah ka hman la ti khi he chet maw ti va manage hlah va tuaktan duh hlah ti. Na nunnak tu khi va tuaktan deuh ti. Minung tampi cu nazi pakul pali cio kan nei cah khin Facebook zoh caan, email zoh caan, vah caan, cu caan kha caan te na suai le na caan khi te ko chung te na suai le zu lai tim ti. Asinain ruahnak pek kan duhmi cu na caan khi va tuaktan hlah, na nunnak tu tuaktan ti. Na nunnak ah hin zeidah a herh timi tu hi va tuak. Na thih tiang caah, na zungzal caah, na nunnak ah thil biapi timi hi va tuak law va kawl law cu tu cu tuah vai zuam a ti. Na caan tu kha manage hlah, na nunnak tu hi manage tuah. Zungzal hmun ding caah hin atu atu ah na tuahmi vialte hi tuah hlah law a poi tuk lai maw ti kha va ruat ti. Na zoh lo zongah nai tel lo zongah a poi lai maw ti kha va ruat. Na nunnak ah zeidah a biapi timi tu hi manage va tuah ti kha a chimmi si. Cucaah minung hi kan nunnak hi palang thawl pakhat bantuk a si. Cu palang thawl cu na duhmi paoh zeizong vialte ai tlum lai lo. Cu palang thawl chungah cun zeidah a biapi, zeidah ka set la a ṭha bik timi tu khi va ruat law mah cu tu cu na nunnak caah va ruat ti. Phundang ka chim si ahcun vawlei i na busy lemang ni ni zan ah kan pastor van nih a kan cawnpiakmi ah khoika zawn dah a si ka min chin ti lo a kan chimhmi ah khan hi kai funeral home ah khan kan upat hnu te hna ahcun motor zei bantuk dah kan kan i mong timi te hna, zei bantuk angki dah kan i hrukmi te hna kan buai ti lo. Kan buai taktakmi cu kan nun chung te an zei ca bawipa ca dah kan nun timi le zungzal nunnak timi tu hi biapi ah kan chiah cang um kum khu upat deuh hnu thluahmah cun a ti mi kha si. Cucaah na nunnak ah dah kemkik lo in na buai le na caan manage na tuahnak in zungzal ca na nunnak i ṭhahnem dingmi tu kha va ruat le manage va tuah na nunnak tu hi ti kha hon chimmi a si. Meeting voi tampi an kan fail tawn a ti. A chimmi ka uar ngaimi meeting tei khawhnak ding, meeting tluan khawhnak ding, ṭhan khawhnak ding, hruainak i kan ti khawhnak ahcun biathli thup cu zeidah si ti cu meeting na tuah hlan ah meeting va tuah ti ka si. Meeting na tuah hlan ah meeting va tuah ti ka si. Chim duhmi cu minung tampi meeting i kan sungh tawnnak le kan meeting i a tluan tawn lonak le kan meeting sullam a ngeih tawn lonak cu pakhatnak hruaitu meeting a komi pawl hruaitu pawl nih hin zei bantuk agenda dah kan ceih i kan i ceihmi nih zeidah sullam a ngei zei diang dah a chuahter lai timi clear vision ṭha tein kan nei lo ti. Kanmah hmanh nih fiang huaha lo khin kan hon chuahpi hrawng le cu hrawng hrang ti i nawn nok pah in kan hon kalpi tikah khin meeting khi a tlamtlin tawn lonak a si a ti. Cun pahnihnak ah meeting kaimi nih meeting i kan ceihmi a sunak nak nanmah tein agenda ning nei ngeih cia te nan ra thla hrimhrim cia te cun ka tuah la khipa ka vote ka thlak la timi idea nan ra cia le kharuang khan a si ti. Cucaah meeting nan tuah hlan ah i ceih tau i hngih tau ṭha tein zeitindah hi thil nih a chuahpi la hmailei ah zeidah chiatnak chuahpi ṭhatnak chuahpi ti kha ṭha tein zoh tau law ti kha hon chim i si. Donghnak bik ah chimmi cu na hal lawnglawng ah hin bia nan leh la ti. Ka nolh lai, na hal lawnglawng ah hin mi nih bia na halmi kha nan leh la ti. Hruaitu nih na hruaimi hna kha bia na ruah hna lo, na hal hna lo ahcun an in chim lem lai lo ti. Cucaah hruaitu nih i nautat ding si lo. Nan hruaimi hna sinah kan hruainak hna zeidah lo? Kan kalpi ding hna zeidah lo? Ka, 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 ka ṭhut ka to ning ah zeidah ka lawh? Ka dirhmun ah zeidah lawh? Zeiti deuh in dah kan kalpi selaw ṭha hnga tiah na ruah? Ti bantuk kan nan hal lengmang lai ti. Kan lakah hin Pastor Van hi hmai hmuh si hlah seh law hihi a mino pawl a tuahpi lengmang hna. Mino pawl ca nan ṭial lai, kan hruainak hna nan lungtlin lonak, ka chambaunak, ka dernak, hi zawn deuh hi fak deuh in kalpi seh ti nan duhmi caan rak ṭial u, rak ka pe u, nan min ṭial hlah u tiah ka ti tawn hna a ti. Kha bantuk kha a chim duhmi cu si. Cucaah nan fale te zong kha ka chimmi ngai ti si long ka fa na nu nih kan hruainak ah na lung ka tling ma? Na pa nih kan hruainak na lung ka tling ma? Khuami hna nan lung ka tling ma? Zeidah ka lawh ti kha feedback nan hal lengmang hna lai. Cucu ṭhatnak ding caah bawmtu hruainak ah a si ti kha a kan cawnpiak mi si. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Siahcun zapi thlacamnak caan kan hun nei lai i Bawipa nih kan zaangfah 2023 a donghnak thla December thla zong a kan phakter caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. I kan tuah tawn bantuk te khan December chuah camtuak a phanmi hna, cun December i ṭhitum camtuak a phanmi hna nu le pa le u le nau kha van in lawmhpi kan in duh hna caah khan kan hun dirter ṭhan hna lai i umnak hmun tein Bawi Khrih nak dir in kan sawm hna. Voikhatnak ah December thla chuah camtuak a phanmi u le nau nu le pa vialte nan um ding nan umnak ah nan umnak in Bawi Khrih min dir ding kan sawm hna. Eh kha van dir thluahmah ta rih ko kan van in zoh ta hna lai eh kan ṭhahnem ngai hi. Sunglawi to kha nan ku bengh piak hna sih law. Happy birthday to you all. Bawipa thluachuahnak in pe hna seh. Hmaikum zong dam le lawm tein phanh khawhnak caan ṭha in pe hna seh ti kha van chim kan duh. Pahnihnak ah December thla i chuah cam sorry ṭhitum camtuak a phanmi nulepa hna Bawi Khrih min dir ding kan sawm hna. Ṭhitum camtuak a phanmi Eh ka hin kan sia Reverend Bam Bawi Kam te ka hin eh ka zon hin kan sia pa le pawl kha kan in lawmhpi hna. Ka zon lei zong kan nu le tangtang nu le pa kan in lawmhpi hna seh. Bawipa nih chungkhar nuam in ser rih hna seh law hmaikum atu tik zong lunglawm tein in phakter hna seh ti kha kan thlacamnak a si. A si ahcun nan zapi tein thla kan cam hna lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu Annih kan pe tuah. Amen. Dawtnak velngeih zaangfahnak he khat i cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian hmasa bik kan min thiang thangṭha ko seh. Sunpar lingannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Nihin chun Bawipa 2023 a donghnak thla zarh hramthok zong Kannih CEBC Khrihfabu chungkhar rual hna siseh, hika Bawipa Khrih ah kan u kan nau hna zong siseh, hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭi dingin na kan pumh ṭhan caah Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Hmasa bik ah na hmaika kan sual kan palhnak hong kan ngaithiam. Kan theih buin kan tuah sualmi sual palhnak siseh, kan theih lo ruang i kan sual kan palhnak siseh, hong kan ngaithiam ti na sin zaangfah kan nawl i Fapa Jesuh Khrih thisen in kan sual zong na kan ngaihthiam cang tiah kan zumh caah na min thiang kan in thangṭhat. Bawmtu Thlarau Thianghlim kanmah duh ningin thlacam si loin Pa Pathian duh ningin thlacam zia kan thiam nakhnga nangmah nih kan hruai hram ko sawh ti zong na sinah bawmhnak kan in hal fawn. Hmasa bik ah na sinah lunglawmhnak biachim kan duh. Nihin ni tiang hi Khrihfabu na cungah zumhtlak hnga zumhtlak hnga tuk in zumh kan tlak lo hmanh ah kan cungah zumh awk a tlak zungzaltu Pathian na si caah na sinah lawmhnak bia kan chim i hi Khrihfabu cungah na dawtnak, na vel, na zaangfahnak nifatin, zarh fatin, thla fatin, kum fatin na langhtermi cungah lawmhnak bia kan chim. Bawipa, cu lawng si lo, atu ah kan hun dirtermi hna kan nu kan nau hna ca zong ah lawmhnak bia kan chim. Nangmah nih Bawipa, kan nupa chung kan rak sem, kan na kan hmuh dih i Bawipa, hi vawlei cungah rak chuah sem ve ding in nangmah nih na kan onh i cu Bawipa kan chuah camtuak zong cu nihin ni ah Bawipa dam le lawm tein ka kan u kan nau hna minung tampi na phakter ṭhan hna caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Kumpi kum khat chungah Bawipa kan nunnak a hrawkral khotu thil hi vawlei cungah tampi um hmanh seh, kan nunnak Bawipa kanmah tein kilveng kho hmanh hlah usih. Nangmah nih Bawipa na kutcak na kan kilven caah kan chuah camtuak hna Bawipa atu bantuk kan phak khawh ṭhanmi si. Na sinah Bawipa lawmhnak bia kan chim i hmaikum atu tik zong nangmah sinah Bawipa lunglawmhnak he na hmaika kan dir khawh ṭhan nakhnga nangmah nih kan lamtluan lam kan hruai rih ko sawt zong sin zaangfah kan in nawl. Bawipa cu lawng sila Bawipa nangmah nih kumpi kum khat chung lam na kan hruai na kan kilven bantuk in kan nunnak hi Bawipa nangmah sunparnak ca hrimhrim ah a si awk a si ti zong an zapi te Bawipa a fiang i nifatin te fimhring tein a nungmi fanu fapa an si i nihin hi a donghnak bik ka nunnak siseh law ka Pathian a ka sertu ton ding ah kai tim maw ti kha Bawipa ai hal zungzal mi zong an si i Bawipa cute cun fimhring tein a nungmi fanu fapa zong an si dih nak lai an ca thla kan campiak hna. Cu lawng sila Bawipa chungkhar hi nangmah dirhmi si nangmah ta a si ti hngal bu tein Bawipa chungkhar Bawipa a hruaimi hna ka zawn ah a van dirmi kan nu le kan pa hna ca zong lawmhnak bia kan chim. Nangmah nih Bawipa samhri na rak sih hna i Bawipa nangmah nih chungkhar kha kha ser dingah lam na rak hruai hna bantukin Bawipa kumpi kum zeimawzat Bawipa te le fa thluachuah tampi lam na hruaimi hna kan nu le kan pa ca zong lawmhnak bia kan chimpi hna. Nangmah nih Bawipa hi chungkhar hi na hruai zungzal i Khrih cu a lu bik ah a chia zungzal mi an si. Nu le va i daw tein karhlang zungzal mi zong an si. Cu lawng silo Bawipa hmaikum atu tik zong cu ṭhitum camtuak lunglawm tein na hmaika an hman khawh ṭhan nak lai an ca thla kan campiak hna. Chungkhar hi Bawipa a fawi lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah he kan hruai ahcun Bawipa zeizong vialte hi tlam a tling ko ti hngal bu tein hi chungkhar hi Bawipa nifatin te nangmah sinah chaan bu tein a hruai i a kar hlan timi nu le pa chungkhar an si zungzal nak lai an ca thla kan campiak hna. Cu lawng silo Bawipa nihin chun ah Bawipa kan fale chuahcam tuak ngun cung nawl siseh Bawipa fardaw thlum zong siseh an lung an lunglawmhnak hi Khrihfabu sinah Bawipa an langhtermi hi nangmah sinah Bawipa an langhtermi a si. An pahnih te Bawipa ngun cung nawl seh fardaw thlum seh thla kan campiak hna. An chungkhar ca zong thla kan campiak hna i an pahnih te nangmah sunparnak ca na hmanmi fanu fapa si hna seh law hmaikum tu tik zong lunglawm te na hmaika lawmhnak bia an chim khawh ṭhannak lai an ca thla kan cam i taksa thlarau an ṭhannak ah Bawipa nangmah duh ning te an ṭhang lianmi fanu fapa zong an sinak lai an ca thla kan campiak hna. Cu lawng silo Bawipa tu lio a ngaihchiatnak zantin te zong Bawipa ruak kan thlakmi Pi Dawt Khun nih a tantakmi a fanu le fapa le hna caah siseh a kaltakmi a nu le pa le a u le ca zong a thla kan cam ṭhan. Bawipa hi an fanu, an nu, an zun, an tuarnak vialte lamthluan chungah Bawipa nangmah tu in lamhruai hna, thazaang pe hna law hnem hna tiah an ca thla kan campiak hna. Taksa le Bawipa an sunghnak thlarau le Bawipa an hlawknak tu a cang hram seh law hi thih lonak chung hin Bawipa nangmah muihmai fiang chinchin an hmuhnak ah si hram ko seh ti an ca thla kan campiak hna. Cu lawng silo Bawipa tu ah na fapa Bawi min pa ca hrimhrim zong Bawipa thla kan cam ṭhan. Bawipa a luancia thla zeimawzat chungah a nupi nih hi vawleicung nunnak in a liamtak pinah atu ah Bawipa a farnu nih a liamtak ṭhan tikah hin hi na fapa a intuarnak vialte Bawipa nangmah tu nih Bawipa na hnemh lo ah le nangmah nih Bawipa hi thil na chawnpi lo ahcun Bawipa minung fa sinak in Bawipa a temtuar a har tuk hringhran. Cucaah Thiang Thlarau minung hngalhnak lonhtu nangmah sin rami hnangam daihnak hin fapa lamhruai hram ko tiah thla ka campiak i hi harsatnak chung hin Bawipa nangmah umpinak, nangmah lamhruainak, nangmah hnemhnak kha Bawipa a hlei hrimhrim Bawipa ni fatin te a nunnak a langhnak lai ah thla kan campiak i zing fatin Bawipa na vel na zaangfahnak Bawipa toih lengmang ko ti zong a thla kan campiak. A pawngkam mi vialte hna zong Bawipa a ca nangmah nih hnem tuah nangmah kan thlah law Bawipa hika zawn ah a fale hna seh a pawngkam mi vialte hna zong khi Bawipa hi fapa ca Bawipa thazaang pek zia kan thiam nakhnga nangmah nih lam kan hruai ko tin sin thla kan cam. Culawng silo Bawipa Samuel nu ca zong ah thla kan campiak. Bawipa atu ah Laitlang le Bawipa Lawngtla le a pa nih a liamtak mi thawng kan theih tikah Bawipa a ngaihchiatnak kan hrawmpi. Bawipa Samuel pa le Samuel te unau rual zong an hnemh zia an thiam nakhnga nangmah nih an hmuh ka leidang hmang hna law hi Khrihfabu zong Bawipa a hnemh zia kan thiam nakhnga nangmah nih kan hmu kan ka kan leidang kan hmang hram ko seh sin thla kan cam. Hi na fanu nih Bawipa ngaihchiatnak a lungretheihnak vialte a lennak vialte Bawipa nangmah kut thiang kan in chanh i nangmah sin rami hnangam daihnak he tu na fanu zong na umpinak lai ca thla kan campiak. Bawipa cu lawng silo hin chun salpa nih a kan chimh lai dingmi thawngṭha zong a ngaitu chimtu kan zapi ca Bawipa nangmah nih thlua kan chuahpiak le nangmah sunparnak langhtertu si hram ko seh tian sin thla kan cam. Kan i lawm tuk ti chim buin thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak in a sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hruai lengmang na ceunak kan phak hlan tiang. Caan a kan hmanpiaktu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Tu bantukin choir ṭha taktak kan sakpiaktu kan mino hna nan cung zongah kan i lawm tuk. Tu zingkai thawngṭha kan chimtu ding hi kan ṭial bantukin Reverend Dr. Ceu Sang Kung a si. Atu hi amah cu Halkha ah Bethel Baptist Church Hakha i khuathar lei ka ti lai maw? Khaka lei ah khin ummi an si hna i atu ah Khrihfabu nganpi an si. Cuka hmun ah cun amah hi tulio senior pastor ṭuan cuahmah liomi a si. Cun amah hi HBA Hakha Baptist Association i Associate General Secretary a ṭuan cuahmah liomi zong a si ti kha van chim kan duh. I amah hi fa pahnih a nei. Van Van pa ti zong ah auh khawh a si. Fiang deuh in nan theihnak dingah ICBC Khrihfabu in ka hmun kan pastor nu Sayamah Biak Ṭha Hnem i a ṭa khi a si. Amah hi Thantlang sianginn sang ah hin an rak um i anmah cu Lungler an si. Tu tan zong hi Lungler khuami nih an cah ruangah hika hmun i a rak phak khawhnak zong hi a si. Amah hi pumpak in siseh Khrihfabu zong an kan tlaihchan tak i a kan daw taktak mi si. Kawlram i kan va tlun kan va kal zong ah hin headset le maw tiah ai kan zohkhenhtu le an biak hna zong kan i pum tawng thawngṭha chim hna in kan pek i cuticun naihniam ngai daw ngai khin Khrihfabu he ṭhu a dirmi kan si. Tutan zong a rian tampi lakah hika hmun ah kan sin te ah kan hnu ah ai pum cang. Tutan zong ai pum kho ṭhan i cungah kan i lawm. A bikin tutan zong ah thawngṭha chim caan ṭha kan pek caah kan i lawm tuk. Hi a salpa le Thiang Thlarau sawmnak kan dihlak kut benghnak he sawm hna sih. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan biak Pathian hmasa bik ah min lian ngan sunglawi chin ko seh. CBC Khrihfabu pastor te senior thok in nan dihlak cungah siseh hruaitu upa member nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti kha hmasa bik ah rak chim ta ka duhmi te si. Laitlang lei kan dirhmun zong theih nan duh lai tampi. Sa le ral karlak ah kan i tenh, kan dirhmun a har hringhran. Sihmanhseh CBC nu le pa nih thlarau lei lawng si loin taksa thinlung in nan kan dirkamhmi kan hmuh tikah hin cucu kan i lawmhnak ngan bik a si ti kha chim ka duhmi si. Thantlang zong kan pale hna Hakha an ra, HBA ah kan i tong. Kan chuahtak kho lo tiah an ti i um ṭhan ding in khua kan ruat. An tlun pah ah Pu Ral Tu le Pu Hram Cung Hakha hong chuahnak kaih kam te ah khan an rak kah hna i cuticun a thaizing ah Hakha ummi pastor te motor pahra tluk in kan kal i cucu Thantlang an chuahtak dih ni kha a rak si. Ngaih zong a chia, thinlung zong a kuai. A duh bak lomi nan theih lai, kei zong ca rak ka chimtu Siamah Thui Cin ti bantuk, cun tulio CACC GS Reverend Dr. Zathat a farnu Thluainu ti bantuk le Even Rin Chan ti bantuk zong kha an um ngam ti lo. I lung a fak hringhran. Motor cung te ah zan khuadei cuticun an rak um. Kan va phak hnu lawng in kan phawh hna i thinlung nih khin a celh hrimhrim lo. Hakha kan um ko na tein zeihmanh tuahpiak awk cu a ṭha lo. Cu dirhmun cu kan sining a si i nawlneihnak lak tlawmpal zong ah khan fale hna lamzawh ruangah tampi tlaih le thongthlak kha kan tong. Cu lio caan ah dirkamhtu um lo, pastor te nih a naih bik in dirkamh an si. Rungtlang ah an kaipi hna, fak taktak in an rak hrem hna. Thonginn an phak ah hin cun tlangval ṭhaṭha hi khi chirhtah khin an kal. Cucu a fak tuk ruang ah khan a rak si. Cu dirhmun cu kan phan i pastor te cu Thantlang a rawh cang tikah, a cemh cang tikah ṭih loin zei si zongah Pathian bochan bu he member pakhat nan tan zongah kan umpui hna lai ti hi kan thlacamnak si. HBA hruainak le Hakha Khrihfabu ki fonh pastor te i fonh in cuticun harnak phunkip, zawtnak phunkip tuar in nun kan hmang i sizung kan nei ti lo. Cu chungah Carson Hall pi kha sizung ah kan tuah i cuti te cun 2021 May thla ni hra in inn chat kan i pe i June thla in COVID nih a kan phak i thlaruk chung rawl kan chum. Pathian rianṭuan ah kan ra rua kan ti, rawl chum ah kan rak ra. Cu dirhmun zong cu kan phan. Pathian thawngin tluang tein kan mipi zong tampi, volunteer sibawi te, nurse hna le kan mino hna thawng hin kan i chanhchuah i kan tuanbia ruah ah hin cun ngaihchia khi a si ko. Cu dirhmun ah caan kan hmang i nannih zalong tein nan um lio ah chun hmanh ah hin kan i chawh ngam lo caan hi a tam. Zan paruk hnu zinglei paruk tiang kan chuak ngam lo. Bom rungtlang in a puak, khuhsibo tlang in a puak, meithal a puak, kan i hngilh liopi zongah kan i ṭhang, vahnak kan kawl. Hi ka lei hna ahcun thadam ngai tein nan um ko. Kannih kan dirhmun ah kha vialte chungin khan Khrihfabu nulepa ulenau an um ko ti kan rak theih tikah khin kan hnangamnak ngan bik si. Hmailei zongah rak kan dirkamh rih ko law ulenau nulepa an um ti kan theih hi kan hna a ngam bik lio caan hi si. Pastor te dirhmun in thongtla a chuakmi zong tawrel phu kan ti i cu nih cun tlangtlak lo a ṭha lo. A ruang cu khuabawi an um ti lo, min thut piak an hau. Cuticun case nei lomi hna hi thlakhat te hna thong an tla kan i tong. Zei ruangah dah hi pa hi zei case dah a neih ti tikah case nei lo in an rak thlak ko. Ah sorry si an ti ve i cuticun harnak tampi he i ton lo awk a ṭha lo. Kan nau le he zong i ton lo awk a ṭha lo. Cu dirhmun ahcun kan um. Pathian thawngin tuchun caan tiang harnak le thihnak lungretheihnak chungin luatnak Bawipa nih a kan pek rih. Rau lo te zongah teinak kan hmuh lai ti hi kan ruahchan i fingrei cah lai hi khua muih lio caan cem a si an ti i khua muih lio caan cem te khi a si. Thonghnih 21 i ka luh ka ah ARP facang khi tunkhat ah thong 70 si atu hi tunkhat ah tingkhat le thong 80 a phan i rau lo ah ting hnih a phan lai i facang man hmanh ah hin kan i harh ngai te hna lai ti dirhmun khi kan phan. Cu tluk cun thil man a kai i ei le din ah siseh, a dangdang ah siseh, harnak tampi kan ton lio caan ah khat lei khat lei nan kan dirkamh, thazaang nan kan pek, tampi thluachuah nan tonmi chungin nan kan hrawmhmi kan hmuh tikah lawmhnak chim ta loin ka um kho lo. Cute cu nan sinah lawmhnak le kan dirhmun kan kar hlan ning chim ta te ka duhmi a si i Pathian thawngin Hakha a him lo ahcun Thlantlang kan ṭio cang. A him hau ti hi kan dirhmun peng a si. Zamtak kan tim lo. Cawbuk lei in lamruk tonnak lei in kahnak le dohnak um lengmang ko na tein ṭio kan i tim lo. Cucu thla kan campi ve ko law ti zong kha van chim kan duhmi a si i kan fa kan nau le tampi thonginn ah an tang. Kan kolei in rat hna ahcun minute 15 kan kal ah hin kaih tampi a um. Pungtawng hi kan nau le nih an control, pungia hi khatlei nih an control i cuticun thinphang thlallau te hin khual zong tlawn a si. Damlo ruangah tlawn lo kan ṭha lo, kan tlawng. Cun a dangdang thih nun ri ah tlawn lo a ṭha lo, kan tlawng. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan umpi tawn. Caan karlak ah tlaihmi cu an tampi ve. Cu dirhmun cu kan phan. Cucaah cun Pathian umpi lo cun kan ram kan miphun damnak ding um lo ti kha caan sau nan um cang caah sining tawite van chim ta ka duhmi si. Caan saupi hmang loin caan tawite hman khawh kai zuam lai i tuzing hi Christmas thawngṭha tiah tlang zong ka rak tar i cucu Luka thawngṭha dal hnih caang sarihnak te kha ka rak rel hmasat lai i puan in an zual i cawrawl einak kuang chungah khan an thlim. Riahnak khualbuk ah khan an caah hmun a um lo. Pahnihnak rel ka duhmi Mathai thawngṭha dal hnih caang li te khan ka rak rel lai. Caang li le caang nga si lai. Tlangbawi upa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saya hna kha a pumh hna i khuazei ah dah Messiah cu a chuah lai tiah a hal hna. Annih nih Judea ram Bethlehem khua ah tiah an leh. A donghnak le a pathumnak ah cun Luka thawngṭha dal 19 caang hranak te ka rel lai. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra tiah a ti. Thluachuah pek cangmi Cathiang a thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. A thlummi December 2023 kan phanh khawh hi a sunglawi tuk i zeiruang ah dah a thlummi an ti tiah cun Jesuh Khrih a chuah thla a si ruangah a si ko ti kha kan hmuhmi a rak si i hi thla kan phak tikah ngaihchiatnak le lunglawmhnak ai paih lio a si tiah kan chim khawh i hi Khrihfabu zongah nizan te ah ruak a tlami ṭhennak fakpi kan tong i kan Lairam zongah pasal ṭha tampi nih an kan liamtak zan kan ih lo caan hi a tampi tawn cu dirhmun ah cun kan phan i cucu ngaihchiatnak lungkuainak lungfahnak a rak si hna i lunglawmhnak cu Christmas caan kan phak tikah chungkhar kan i tong hna hmunkhat te ah chuanrawl kan i hrawmṭi hna Pathian sinah thla kan camṭi hna i cucu kan i lawmhnak te kha a rak si i Hakha hna cun Christmas zong hlunghlai pin tuah lo ding tiah Hakha bukip fonh nih khua kan khan a ruang a dai ko hi ta tiah ruah in cuticun maklaknak ah an hman lai ti kha kan phan caah kan sunhlawih tukmi Christmas kha carol singing zong vah lo ding zeihmanh a bu in tuah lo ding Christmas ni te ah pumh a dih khawh in eidinnak pakhat te tuah in cuticun caan hman ding kan ti i nannih tu cu tu kan secretary nih thanh bantukin lunglawmhnak tampi i hrawm caan kha a rak si. Cucu a sunglawi tukmi Christmas kan phaknak caan kha a rak si i hika hin a biapi bikmi te cu zeidah si kan ti ahcun Christmas timi kha thil pahnih ai fonh i Christ cu Khrih ti kha a rak si i Mass cu minung ti kha a si i a fawinak in cun Pathian khamhtu le minung i ton caan ti kha a rak si. Cucu a biapi tukmi te, a sunglawi tukmi te mu minung le Pathian, Pathian le minung i ton caan a rak si ti kha hika hin van chim ka duh i kan thawngṭha chungah khan Luka thawngṭha dal hnih caang sarih chung kha kan rel si ahcun fiang tein a chimmi cu riahnak khualbuk ah khan an cah hmun a um lo tiah a rak ti i zeiruang ah dah hmun um lo kan ti ahcun Bible tuanbia hi chung te ah kan van zoh si ahcun Bible cheukhat nih khin room a ti i Kawl holh cun a khaan a va si hnga i an caah room um lo a khaan um lo ti kha a rak si i Zeicahtiah cun hi riahbuk hi minung an tam tuk lio caan kha a rak si ti kha kan theih pengmi a rak si. Le hi lio caan hi Rom siangpahrang nih kum 14 dan ah milurelnak a tuah tawn lio caan a si i khualbuk kha minung an rak tam tuk ti kha fiang tein kan rak hmuhmi kha a rak si. Le a ruang cu ngunkhuai peknak ding ah le cun ralkap pazeizet dah kan ngeih khawh timi theih khawhnak caah thil pahnih ruangah hin kum 14 dan ah milurelnak an rak tuahnak hi a si bik ti kha kan rak hmuhmi a rak si i cucaah cun hika hin kan nunnak chungah ruah ding a ummi cu December thla hi cu thil zuar a ṭhat bik lio caan thil kanmah zong tampi kan hmuh lio caan a rak si ti kha chim ka duh i a fawinak cun kan business a ṭhat bik lio caan a si ti kha van langhter ka duhmi si i an phaisa hmuh caan a si caah aho hi dah hmunhma kan pek lai ti kha fiang tein an rak hngalh lo caah khan cucu a rak si. Le nihin ah hin nang le kei zong aho hi dah hmunhma ka pek lai, kan pek lai ti kha fiang tein hngal lo in um a fawite. Cucu a biapi tukmi te a rak si. Cucu kan nunnak chung zongah kan ruah dingmi a herh tukmi a rak si. Le naite internet ka kau i ca ka rel i a luan ciami caan i zei kan ti lai Mr. Stack timi nih a rak ṭialmi ca te kha ka rel i thazaang tampi khi ka nunnak ah a ka pek i cute cu van chim ka duhmi si i thongkhat zakua sawmruk le kumkua July ni 20 lio ah khan thlapa cungah a kaimi hna kong a rak si. Le cu thlapa cung a kaimi hna cu Armstrong le Elgin kong kha a rak si i cucu President John F. Kennedy chan khan an i tim natein an rak kai kho lo i ho chan ah dah an kai tiah cun Mick John chan ah khan an rak kai kho i kum riat bak an i tim ti mu. Le kum riat hi an i tim i phaisa an hman dingmi hi billion mu million si lo billion 30 bak a si ti mu. Le cucu a tam taktakmi kha a rak si i le vulei le thlapa kar hi meng ting hnih le thong sawm li ai hlat ti si mu ai hlat ning mu cu vialte. vialte ai hlami cu si i a linh tuk ah hin 200 Fahrenheit leng a sang ti si i hi minung kan i hrukmi thil hin kai awk ṭha lo ti ka si. Thil puan dang te an i ṭhit i a linh tuk tikah thlidawp ding zong um lo tikah thlidawp ding oxygen zong kha an i ken e ti kha kan hmuhmi a rak si i an va kai tikah hin suimilam paruk chung te an um i ke nih an va lamh i a dihlak cun suimilam 21 tluk an va um ti si le an rak i kirpi mi cu thlapa vulei i kg pakul te kha an rak i kirpi ee ti kha hika hin cu te nih cun a van ṭial i a hika hin a ṭialtu pa Mr. timi nih hin a timi te ka duh tukmi cu Pathian fapa cu a ti vawlei ah hin kum thongkhat hlan in profet Isaiah chan in David fapa in hrinsor si lai tiah biakam hlun in a rak chim ee tiah a ti i mu annih cu kum riat an i tim Jesuh Khrih cu Pathian fapa cu vawlei a ratnak ding ah hin kum thongkhat a rak i tim ee tiah a rak chim i culawng si loin a van peh rihmi cu zeidah si tiah cun thlapa cung kai ding cu nung ding in an kai nain Jesuh cu vawlei ah hin thi ding in a ṭum ee a ti. Cucu duh a nung tukmi mu meng ting hnih le thong sawm li a hlami ah an kai na tein van khualipi cunak a let tam tuk a hlami in nang le kei kan caah a rak ṭum ee tiah a ti i Thlapa cung kainak ah billion thong sawm thum an i tim tangka a dih ding mu US billion ti sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu vawlei ratnak ding ah hin Mary nau inn te ai hlan i nauta bik Bethlehem cawrawl einak kuang ah a chuak ee tiah a rak chim ṭhan i cucu nang le kei mu vawlei misual nangmah le keimah caah vawlei chaw nih a cawk khawh lomi vanram kainak dingah an nunnak bak a pek ee ti kha a chim i cucu ka rel tikah hin ka nunnak ah tampi rian a ṭuan i nulepa hna van ruat ve hmanh law Jesuh Khrih caah tuchun ah hin riahbuk a hngakmi bantuk hna kan si ve sual hnga maw? Vawlei ah an buai tuk, tangka an hmuh lio tuk a si caah mu Jesuh Khrih cu kan caah thi ding in a rak ṭummi pa a si kha thei loin tuchun caan ah riahbuk pek loin kan thinlung innka honpiak loin kan um sual maw ti kha tuzing tuzan lei ah hin thazaang pek ruah kan sawm tumi hna cu a rak si. US ram ram nuam bik nan rak phan kho cang. Vanram changtu an rak ti hi an rak mawh lo tiah ka ruah i kan kedenh zong hnawh hau ti lo dirhmun kan phan. Kan Lairam ahcun a cet a khu cu lakah kan um. Nannih cu nuam taktak in motor ṭha ṭha Pathian nih an pek hna, inn ṭha ṭha an pek hna. Cu lakah Pathian nih hika an phakternak hna hi kan nu le kan pa, kan u kan nau thawngin a si maw ti kha rak ruat hmanh law na u na nau thawng in cun a si lai ti cu ka zum lo. Pathian nih a rak in tinhpiakmi hmun ah a rak in phakter hi i lawmh tuk ding kha a rak si i cucaah cun tutan thong hnih le kum 20 le kum thum Jesuh Khrih naute chuahnak ding ah hin dawtmi nu le pa u le nau Khrihfabu tha innka na rak onpiak ve maw ti kha van sawm kan duh hna i South Korea Korea Christian University ah hin MTA le doctorate hi ka kai i cu ahcun kan professor pa NT professor Sim Sang Gil nih hin a timi cu Korea ram Khrihfa hna nih hin zakhat ah 80 nih hin kan nun ah cheuhra cheukhat kan pek dawkaw tiah hin a kan chimh i cucu kan i fiang lo mu. Annih cu cheuhra cheukhat chim lo, cheuhra cheu nga a pemi an tam tuk mu, thawhlawm ah te nun cheuhra cheukhat cu zeidah a si hnga ti kha kan hal tikah a timi cu nikhat ah suimilam 24 um i suimilam 2 le minute 24 hi Pathian caah a khaan kan pek i amah he hawikomhnak kan ngei ti mu. Cucu an rak kan teinak bik a rak si. South Korea ram hi Kawlram kan chim si ahcun sianram kauh te khi si. Sihmanhsehlaw billion pahra leng rianṭuanmi ramdangmi an rak um. A ruang zeihmanh a chuak lo natein Pathian sinah cheuhra cheukhat kan pekmi hi a si ee tiah a rak ti. Cu nih cun kan nun hi tam tuk hi rian a ṭuan i mu. Nulepa Khrihfabu hna tuchun caan ah hin na nun na caan Jesuh Khrih caah zei vial khi dah na rak pek ve? Naute Jesuh Khrih chuahnak ah khin innka na on piak ve maw ti hi hal loin kan um kho hna lo. Cucu an nunnak chungah hin an rak tuahsermi van langhter ka duhmi a rak si. Ka pa cozah rianṭuan si Makwe University ah hin first year second year ka rak kai i ka hawipa Sute Aung kan ti mah cu Muslim a si. Friday paohpaoh hi ningani paohpaoh khi Muslim hna nih an biaknak a biapi tukmi caan a rak si. Ningani paoh khi tutorial timi practical khi kan nei tawn i cu ahcun kal tuah loin a kal peng i Mark 60 man kan phit i mark 40 man hi cu cu tutorial kan hmuhmi mark cu a rak si. Ka kawi ziah ka ti i a timi cu ningani cu a biapi tuk caah mark 60 ka hmuh ahcun ka awng ko lai. Tutorial man cu sung ko ning a ti bak mu. Le Muslim an phung a ka chim tikah hin thlakhat ah pehtlai in ningani hi voithum kan i pumh lo ahcun Muslim tiah i ti khawh si ti lo ti cu. Nu le pa hna ruat hmanh u mu. Kan i cu kan i pumh lo peng ah dawh kan i ziak tuk cu. Khrihfa ti cu kan i tlaih ṭhipṭhep rih mu. Kha. CBC zong Pathian Thlarau nih an dawt hna i zarh thum pe in ai pum lomi Khrihfa in chuah ding ti hna seh law nan duh bak lai lo mu. Nan i tlaih ṭhipṭhep ko lai rih ah. Cu tluk in cun a nungmi a si lomi a nung lomi a biami hmanh nih cun dakaw an Pathian biak caan kha an upat cu mu. Zeitluk in dah an ṭihzah. Van le vawlei sertu a nungmi Bawipa Pathian a biami hna nih tuchun caan ah Jesuh Khrih naute a chuak cang kan ti lio ah hin nang na chungkhar na thinlung chung a chuah ṭung lo ahcun na caah Christmas sullam nei lo si. Cu naute Jesuh Khrih cu dakaw kan ca hrangah hin tuchun caan ah a rak chuak cang cu. Cucaah cun hi pa nih a timi cu Christmas timi cu God become man a ti. Pathian kha minung ah a rak i can a si ee tiah a ti. Nu le pa u le nau hna Pathian minung ah a rak i can hi khuaruahhar taktak a rak si. Cucaah cun khuasak kan kal lio ah hin kan pa pakhat Phom khuazam kan ti cu nih cun Tidim miphun cu Pathian caah caan pek le cheuhra cheukhat hna pek hi Hakha Thlantlang chim hna hlah u an theih ve lai i an kan lonh sual lai tiah kan ti cu deh ti mu an thil thup a ka chimh. Cutluk in cun Tidim miphun nih hin Pathian an rak upat. A ruang cu khuasak khua luh lai ah hin tiva a rak um i Tara Suizan timi Karen pa nithum chung an rak chiah. Furpi ah rawl an pe lo. A hiarmi ba hitia hi an va put i hawng meh loin rak ei sehlaw a thih lo ahcun a nungmi Pathian a biakmi hi a hmaan lai, thawngṭha kan chim lai an ti. Cu tara suizan nih cu nithum hnu ah ba hitiapi a hiarmi cu ei i a rak thih lo tikah cun an khua thawngṭha chim i pausuan thuamhang an thaisung an i thleng i cuticun Pathian an rak biak i tuchun caan ah hin Lai miphun ah cun ṭhop ah Bawipa nih a cawisan ve hna nak cu a ruang Pathian hmunhma an rak pek si nu le pa hna cu pakhatnak ah thawng thazaang pek kan duh hna. A pahnihnak ah Mathai chungah kan relmi te kha a rak si. Mathai chungah a timi te cu Herod hna phungbia cawnpiaktu hna tlangbawi hna nih Jesuh Khrih a chuak lai ti kha cu an rak theih tuk. Judea ram Bethlehem ah a chuak lai ti kha cu an rak thei tuk na tein an tong lo. Jesuh Khrih a chuah lai an ti an theih tuk. A chuahnak zong an theih ko. Tlangbawi hna le phungbia cawnpiaktu hna nih an theih ve nain thukpi in an thei lo ee ti kha fiang tein kan theih khawhmi a rak si. Cucaah cun theih timi le hngalh timi khi a um i fiang tein an rak fianh lo tikah cun cuticun Jesuh Khrih a chuahnak hmun Bethlehem ah an tong lo i a tongmi hna cu hodah an si? Arfi zohthiam hna, vanmi hna, tukhal hna an rak si. Arfi zohthiam hna le bang cu thetse in a rami kha an rak si ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a rak si. Tuchun caan ah hin Jesuh Khrih hi fiang tein kan hngal ve maw? Ruah hau. Hlaphuahtu nih lapsawng a si natein zeitindah a ti? Lai hlah mu. Lungtak lo velhle dawtnak cu ti ka si kan i fiang dih lai dah. Zeidah velhle dawtnak cu si? Nu nih pa kha lungtak in a daw lo velhle in a dawt caah an i co kho lo. Pa zong nih nu kha lungtak in a daw lo velhle a dawt caah an i co kho lo. Cucu velhle dawtnak timi hla an phuahmi cu a rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu nang le kei lungtak tein a kan dawt caah van sunparnak vialte kaltak in misual nang le kei caah cawraw einak kuang chungah a chuak. Tuchun caan ah nu le pa hna lungtak tein na dawt ve lo si ahcun nan i tong kho hrimhrim lai lo. Cu Jesuh Khrih cu lungtak tein na dawt ahcun na sin te ah a um ve lai i na ca hrang ah hin US ram vawlei cung ram ṭha bik a si zong ah hin Jesuh Khrih na sin i a um ve lo na ton ve lo ahcun lungretheihnak nih an den tuk lai. Na ba tuk lai, na stret tuk lai. Cucu hihi a biapi tukmi te a rak si. Lungtak in a kan dawt i kan sin te ah a ra cang. Nang le kei nih velhle in kan dawt ko a si ahcun i tonnak ding lam cu a um lo. Zeicaah velhle dawtnak le lungtak dawtnak cu ai tong kho bal lo. Lai miphun ah khin Zophei lei kan nu le kan pa khi Pathian dawtnak fakpi in an thei i cawnpiak an ka sawm tawn ka kal tawn tikah khin duh a nung tukmi cu kan i pum pumh a dih pahra hrawng ah kan dih pahra in thla an cam ṭhan 11 tiang zinglei an tho kho ti lo tiah ka ruah an tho ṭhiam thla an cam ṭhan palin an tho thla an cam ṭhan. Kan nu pakhat hna cu ka fa rawl ka ul deuhdeuh, ka hninghno deuhdeuh, rak ka zoh hmanh kum zat ah dah na ka rel ti. Ka nu kum 60 cu na si lai ka ti. Kum 75 ka si cang ti. CCOC ah khan kum nga ka rak kal e ti cu. Ruat hmanh u nu le pa hna te. Cucaah cun tuzing caan ah hin tuzan lei caan ah hika hmun ah chim ka duhmi cu Pathian cu lungtak tein a kan dawt caah fapa ngeihchun te a kan pek. Nangmah zong nih lungtak tein na dawt lo ahcun nan i tong kho hrimhrim lai lo ti kha van langhter ka duhmi a rak si i Christmas kan caah lungtak tein na dawt ko si ahcun tuchun lawng si lo nitin te na caah Christmas a si ko lai. Cucu a biapi tukmi te a rak si. Cucaah cun dawtmi nulepa unau hna kan dawtmi nungak tlangval pawng kan um ahcun caan tawi sau kan rak theih lo bantukin kan dawt cemmi Jesuh Khrih a si ko si ahcun a pawng um hi a nuam in kan theih peng ko lai. Kan i lawm peng ko lai. Kan hna a ngam peng ko lai. Kan nu hi nupi pakhat te ka nei ve i kan rak i uar lio ah hin pastor cu caan kan rak nei lo tuk tikah khin mu zan pum dih te hna khin ka va leng tawn i 11 a tlin man khi ka theih bak lo cu ai 11 tling man ko hi lawi pei cu cang hi thaizing paruk ah meeting ka nei ka ti. Tumpal te van ṭhu rih ko a ka ti ah khin 12 tling. Le aw kan dawtmi hna nungak tlangval pawng um hmanh hi tluk in a nuam va si kaw a ka sertu pa Pathian ca i nunnak sining dihlak pek hi zeitluk in dah a nuamh ti hi nulepa hna kan i fian ahcun amah he pehtlai loin kan um kho hrimhrim lai lo ti kha van chim van langhter ka duhmi te si. A pathumnak le a donghnak ah cun Luka thawngṭha tal 19 caang 10 chung te ka relmi te kha si. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awk caah a ra tiah a ti. Nu le pa hna tuchun caan ah hin Jesuh Khrih vawlei a rat chan hi kan tlaunak chungin amah sinah kir ka dawh si si ko cu. Zeihmanh a man pek hau lo. Nu le pa ka chim lengmang, pa pianthar lo tal ah nu tal piangthar law cu lo cun Jesuh Khrih he fale Pathian i tonnak lam cu um lo hen cu ka ti zungzal i tuchun caan ah hin vawlei i a rat hnawhchan taktak cu a tlaumi nang le kei amah thei rih lomi amah theih khi dakaw Bawipa nih a kan tinhmi si ko cu. Van sunparnak vialte kaltak in misual nang le kei ca i a ratnak cu kan tlaunak i hngalh in Bawipa ka tlau na sinah ka rak kir ti kha si ko. Man pek a hau lo, zei tuah hmanh a hau lo. Cucu Jesuh Khrih vawlei a rat chan hi si ti kha van chim ka duhmi si i a tlangkawm in ka chim si ahcun tuzan lei an i thiang ni ah thinlung innkhar rak hon piak ve law Bawipa kha caan rak pe ve ko hmanh law ti kha a rak si. Cu thinlung innkhar a hon piakmi hna vawlei cungah missionary tamcem a thlahmi US ram a si. Pathian nih ni a tlakter bal lo, thluachuah pek peng ko. A pahnihnak ah South Korea ram si. Pathian nih ni a tlakter bal lo, thluachuah a piak peng ko. Kan Khrihfa upa Korea i nithum zan paoh hi tlang cungah thla a cam. Thla a cam tikah hin a cammi cu Bawipa na caah caan innka on piak khomi ka si nakhnga ti hi dawkaw thla a cam cu. Bawipa ka lawm tuk ti hi si peng ko. Hika zong ka chim cang rua ka ti. Korea holh in cun abuchi hananem khamsamida khamsamida a ti a nolh peng ko cu. Nupi na ka pek ca ka lawm, va na ka pek ca ka lawm, company na ka pek ca ka lawm, motor na ka pek, inn na ka pek ca ka lawm a ti ko cu. Fanu fapa na ka pek ca ka lawm. Nu le pa hna, va ṭha a kan pek hna hi lawmhnak chim thei loin kan um sual maw? Nupi ṭha an pek hna hi Bawipa ka lawm tuk tiah chim loin na um sual maw? Cucu kan innkhar honpiaknak a biapi tuk i zarhkhat ah zan khuadei thlacam in Bawipa innkhar ka honpiak lo ahcun ka ngan a dam lo a ti. Cucu Pathian an lawmhternak a rak si. A pahnihnak ahcun Jesuh Khrih hi hngalh taktak ve law, hngal taktak ve law ti kha kan duhmi a rak si. Thei sawsawh in thei hlah, a hngalh taktak in hngal law nangmah ṭhit dingah a ra cang. Lungtak tein na dawt ahcun amah he nai tong hrimhrim lai. Vawlei in van sunparnak na phak tiang Bawipa he hmunkhat te a lengmi nan si lai. A pathumnak le a donghnak ahcun nangmah le keimah khamh awk caah Jesuh Khrih hi a ra. Cu Jesuh Khrih a ratnak sullam cu fiang tein na theih ahcun a man cawk a hau lo, zeihmanh tuah hau lo. Bawipa, misual mi palh ka si, mi chambau ka si, na sinah ka ra tiah na ti ahcun na caah Christmas thawngṭha a si. Cucu tukum thong hnih le kum 20 le kum thum a sunglawi tukmi Christmas thla kan phak tikah Christmas thawngṭha taktak cu cucu rak co ve law, rak i ṭinpi ve law, na thilrit vialte Bawipa Pathian sinah rak chia dih law, hnangam daihnak lawmhnak he nan chungkhar, nan pumpak, nan Khrihfabu chung cio ah Christmas daihnak lawmhnak thluachuahnak thar in tlung ko seh. Tampi lawmhnak ka nei. Thawngṭha kan chimtu kan pastor cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Caan hmangtu hna nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A donghnak ah biachim sau tuk cu a zun chuakmi pawl deuh caah khan a har ngai. Cun lawi ai ngeihmi pawl caah har tuk nain minute 10 caan a ka pek le nan fale pawl don a cu rih lo. Khoika dek umnak nan nei lo caah khan minute 10 caan ka van hmang la ti ning le nan duh hlei ṭung la lo le hmang lo tein te um ko ne la. Tuni ah Calvary sang nih caan kan hmannak chungah ka hin caan hmangtu nan dihlak cungah kan i lawm. Cu chungah kei zong caan tlaitu dirhmun in caan ka neih ve ca lunglawmhnak tampi ka nei. Calvary sang te kan sang hi kan i thei hna lo kan nih cu kan sang hi ICBC biakinn hrawng hrang i a ummi kan si. Le kan thusan ngainak pakhat tu cu nu le pa he kan i cen viar Calvary sang pawl cu nu he pa he hin pe nga le let hna pahnih pathum hrawng kan zapi tein kan si viar. Nan hmuhmi hna nu le vai canmi paoh cu Calvary sang an si men la ti kha theihnak dingah theih olnak dingah van chim ka duhmi si. Kan dihlak kan lawm. Kan zapin kan dir ko lai i hla number 79 kan sa lai. Reverend John Zathleng kan chan. Tuchun amah thangṭhat awkah a rak chuakmi fanu fapa hna nan dihlak cungah le online in a kan telpimi Zoom tahawi nan dihlak cungah le CEBC Indiana Khrihfabu member chungtel nan dihlak cungah kan Pa Pathian i dawtnak, Fapa Jesuh Khrih khamhnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal tiang dong loin hmun camcin ko seh.